village des Schtroumpfs, on prépare le grand bal costumé de printemps. Cette année, le thème sera « Princes et princesses ». Princesse est bien sûr écrit sans S, car il n'y a qu'une Schtroumpfette. Pour ce bal, nous vous demandons d'être notre princesse à tous, Schtroumpfette, dit le Schtroumpf poète. Avec joie, répond la Schtroumpfette, c'est un grand honneur. Je suis très schtroumpfée. Mais pour une pareille occasion, poursuit la Schtroumpfette, il me faudra une très très belle robe. Une vraie robe de princesse. Le Schtroumpf tailleur lève aussitôt le doigt. Ne craignez rien, dit-il. Je me charge de vous schtroumpfer une robe magnifique. Toi, intervient le Schtroumpf coquet. Alors tu auras besoin de mes conseils. Tu ne connais que les culottes et les bonnets. Je suis sûre qu'à deux vous schtroumpferez des merveilles, dit la Schtroumpfette. Venez, commençons tout de suite. Le Schtroumpf amoureux, qui veut plaire à la Schtroumpfette plus que tous les autres, est un peu jaloux. Il lui vient une idée. Construire un grand char fleuri sur lequel la Schtroumpfette pourra faire son entrée au bal. Elle sera sûrement ravie. Pour ce gros travail, il lui faut de l'aide. Tout le monde trouve l'idée charmante, mais le bal est proche. Je dois réparer l'estrade pour les musiciens, dit le Schtroumpf bricoleur. J'ai un tas de gâteaux et de tartes à cuire, s'excuse le Schtroumpf cuisinier. Moi, je dois schtroumpfer un décor de château, dit le Schtroumpf peintre. Il y a aussi des lampions à pendre, le feu d'artifice à préparer. Le Schtroumpf amoureux trouve enfin quelqu'un qui n'est pas occupé. Le Schtroumpf timide. Schtroumpfer un char fleuri? Tu crois qu'on en est capable? Demande-t-il, très hésitant. Bien sûr, il faut d'abord trouver un grand chariot. Demandons conseil au Schtroumpf paysan. Le Schtroumpf paysan les emmène jusqu'au hangar, à la sortie du village. Notre plus grand chariot est ici, dit-il. C'est celui qui sert à rentrer le blé quand on schtroumpfe la moisson. Oui, oui, il pourrait schtroumpfer l'affaire, dit le Schtroumpf amoureux. Mais nous devons le transformer pour y placer le trône de la Schtroumpfette. Et il faudra plein de fleurs pour le décorer. Des fleurs, je sais où les trouver, dit le Schtroumpf paysan. Il y a une belle prairie fleurie là derrière. Chez le Schtroumpf tailleur, une dispute a éclaté au sujet de la robe. Tes modèles sont démodés, reproche le Schtroumpf coquet. Tu manques de fantaisie. Et toi, tu dessines n'importe quoi, réplique le Schtroumpf tailleur. Tu ne connais rien à la couture. Dites, vous pourriez me schtroumpfer mon avis, proteste la Schtroumpfette. Cette robe, c'est moi qui vais la porter. Devant le hangar, le Schtroumpf amoureux et le Schtroumpf timide bricolent de leur mieux pour modifier le chariot. Pendant ce temps, le Schtroumpf paysan s'occupe de rassembler les fleurs. Mais pas question pour lui de les cueillir une à une, qu'il préfère faucher toute la prairie. À l'atelier, les deux couturiers n'arrêtent pas de se chamailler, et chacun détruit ce que l'autre a fait. Pauvre Schtroumpfette, elle se demande si sa robe sera terminée à temps pour le bal. Pendant ce temps, le Schtroumpf amoureux et le Schtroumpf timide trient les fleurs que le Schtroumpf paysan a fauchées. Mais il y en a tellement qu'ils vont y passer une bonne partie de la nuit. Le lendemain, ils se réveillent très tard. Ils s'empressent de hisser le trône sur le char et d'habiller celui-ci avec une toile de gîte. Mais il reste à le couvrir de fleurs. Il faut les piquer une à une dans la toile, gémit le Schtroumpf timide. On n'aura jamais fini ce soir. Le Schtroumpf amoureux a une autre idée. Je vais schtroumpfer de la colle partout, dit-il. Ça ira plus vite. Et schtroumpfant une bonne couche, dit le Schtroumpf timide. Il ne faudrait pas que les fleurs se détachent en chemin. Pendant ce temps, la fanfare répète la marche triomphale qui marquera l'ouverture du bal. Et les deux couturiers ont enfin fini la robe. Très fiers de leur création, ils se réconcilient et se serrent la main. La Schtroumpfette est moins heureuse du résultat. Mais il est trop tard pour se plaindre. Le bal va commencer. La porte s'ouvre soudain. « Venez vite, Schtroumpfette !» lance le Schtroumpf amoureux. « Nous avons une surprise pour vous. » Ils entraînent la Schtroumpfette vers le hangar, où elle découvre le char fleuri. « Oh, il est magnifique !» s'écrie-t-elle.
Veuillez prendre place sur votre trône, princesse, dit le Schtroumpf amoureux. Ne craignez rien, il est bien attaché. Les deux Schtroumpfs doivent encore fournir un gros effort. Le bal se tient à l'autre bout du village et il faut y amener le char. Heureusement, il n'est pas trop lourd. Pressés d'arriver, ils ne font pas attention à l'état du chemin. Soudain, une roue passe dans un nid de poule. Le choc est violent. Toute la construction en bois s'effondre comme un château de cartes, emportant dans sa chute la Schtroumpfette et son trône. C'est la catastrophe. Le char n'est plus qu'un amas de fleurs et de toiles. C'est à peine s'il peut encore rouler. Heureusement, la Schtroumpfette n'a rien, mais elle est dans tous ses états. À quoi va-t-elle ressembler maintenant? Je serai la risée du bal, s'écrie-t-elle, furieuse. L'orchestre a entamé la grande marche triomphale et tous les Schtroumpfs sont là pour assister à l'arrivée de leur princesse. Mais elle tarde à faire son entrée. Mais enfin, qu'est-ce qu'elle Schtroumpf? S'inquiète le Schtroumpf-tailleur. Où est-elle passée? Voilà enfin la princesse. Le char a perdu de sa hauteur et la Schtroumpfette baigne dans les fleurs. Mais elle remporte quand même un grand succès. Quand la Schtroumpfette descend du char, l'enthousiasme des Schtroumpfs redouble en voyant sa robe couverte de fleurs. « Elle est superbe !» s'écrie-t-il. « Et si originale! Schtroumpfette, vous êtes vraiment la princesse du printemps. »« Qu'est-ce que la Schtroumpf fait à notre robe ?» s'écrie le Schtroumpf coquet. « Quel manque de respect pour notre talent !» ajoute le Schtroumpf-tailleur, très vexé. Le bal est une grande réussite. Tous les Schtroumpfs veulent danser avec leur princesse du printemps avant qu'elle ne perde ses pétales. Seul le Schtroumpf amoureux fait la grimace. Il est très jaloux. « Ce n'est pas juste, Schtroumpf timide, gronde-t-il. C'est nous qui avons Schtroumpfé tout le travail. Elle danse avec les autres.